Ntsumbu wa khale ka holobye wa timali Tito Mboweni se wu fikile ekaya rakwe eSasekani ehandle ka Tzaneen. Khale ka holobye wa vatirhi Membathisi Mdladlana u lovile namuntlha. Kasi eka mintlangu ya mphikizano wa Carling Cup yi ya emahlweni mahelo ya vhiki leri. Va ka hina lawa i mahungu ya SABC hi ririmi ra Xitsonga. Kasi namuntlha hi kongoma eSasekani laha vatirhikulorhi va nga ta hetisela migingiriko ya ku lulamisela nkosi wa khale ka holobye Mboweni. Ntsumbu wa khale ka holobye wa timali Tito Mboweni se wu fikile ekaya rakwe eSasekani ehandle ka Tzaneen. Va ndyangu va amukele ntsumbu wakwe hi ndlela ya gome hi nkarhi wa xikhongelo xo hlawuleka. Sweswi hi kongoma emugangeni wa Sasekani laha va ndyangu va amukelaka ntsumbu wa mufi khale ka holobye Tito Mboweni. Mutirhikulorhi Musa u yime ku lungha. Riperile Musa. Xana moya wu ri njhani eka va ndyangu hi nkarhi lowu ku nga fika ntsumbu wa tatana Mboweni? Ni khensile a mo impela ka n'wina kusuka Sasekani ka Mhlava loko ntsumbu fika nhlikani lowu ku nga ri khale ngopfu hakunene tanihileswi swi tivaka ku hi le enkosini lahawani va ndyangu a va khumbeke swinene va tlhaveka swinene emoyeni swi tikomba kahle ku va lahlekeriweni swinene. So enkarhini wa sweswi laha hi nga kona sweswi va pfulerini ku ri mani na mani vaakatiko va kota ku nghena ndzeni ka yindlo va vona ntsumbu ro hetelela hikuva mundzuku i siku ra swilahlo. Hi nga dyi nkarhi sweswi ni yime na mhani kumbe sesi Nhlamulo Mboweni va muti lava nga ta hi byela ku ri kusuka laha hi nga langutela yini mayelana na malunghiselo ya nkosi mundzuku. Sesi Nhlamulo, hi byeleni laha hi swi voneni vanhu va le ku ngheneni va vona ntsumbu tanihiloko nga pfulela mani na mani kusuka laha hi nga langutela yini enhlekani? Loko hi swi hela swa ku vona ntsumbu ta va ku ri nkarhi wa ku wisa hi rindzela ku ntirho wa mahetelelo wu ta sungula mundzuku. So ntsumbu namuntlha wu ya tlela kwini? Wu ta va wu ri kokwa. Hi twini ku ri mundzuku nampundzu before ku va na nkosi lowa mani na mani wa mfumo a stadium xa Nkowankowa ku ta va na xintirhwana lexitsongo a Magoebaskloof a Johannesburg xa va ndyangu ntsena laha vateki va mahungu na mani na mani va nga pfumeleriwangiki. Mi nga hi byela nyana hi yona xikhongelo lexa mundzuku? Ku ta va ku ri xikhongelo xa ku va xi ta endleriwa hi mfundhisi wa kereke leyi va nghenaka yona laha ku ngo ta va ku ri vanhu va ndyangu ntsena. Ni twini ku ri na buti wa khale ka governor ra Mboweni va kona laha kwani. Xana va titwa njhani? A hi tsakeli ku vulavula na vona kambe mi kombise ku ri a mu nge swi koti ku vulavula na hina. Va nga va va tlhaveke ngopfu emoyeni ku fika kwalano? Va papa ku sala ku lo sala vose manje va ri one, so mi ta swi twisisa ku swa va tikela swi le ku va tikeleni. So I think it's na voho it's best ku va grieve va tirhisa process leyi nga ta va tirhela. So va koho mara vona hi vo lavakulu. Sesi khensa ngopfu nkarhi wa n'wina. Va lava i sesi Nhlamulo Mboweni lava nga hi kombisa ku na vona a va pfukangi kahle, va ri a va pfukangi kahle va hluphana hi nhloko hikwalaho hi nga kota ku ri hatla hi va tshika va ya va kota ku wisa. Kambe tanihiloko ku swi tiva leswaku matimu ya khale ka governor ra Mboweni hi lama fuweke swinene hi nge heti ku mahlaya kambe ku mitshatanyana switsongo laha na laha i ku laha hi le ka vona laha kambe laha Sasekani kambe va tswariwa ndhawini leyi va ngo hi le Bordeaux kumbe eBodweni ku ya hi laha ku tivekaka kona lahawani hi lembe ra 1959. Kusuka kona va nghene xikolo kwala tindhawini ta le Tzaneen va suka va nghena xikolweni xa University of the North laha sweswi ku nga University of Limpopo laha yi tivaka hi le Turfloop. Loko kusuka kona kwalani va ve va famba va matikweni yo hambanahambana matikweni ya le handle vo Lesotho laha va nga fika va joyina ANC kona a va fambisa hi mhaka ya migingiriko ya tipolitiki hikuva mi tiva ku ri nkarhi wa mfumo wa xihlawuhlawu vanhu va ku fana na vona va lwela va ntshunxeko a va nga amukelekangi laha tikweni hikwalaho ka mfumo lowu a wu ri kona hi nkarhi luwa. Kambe kusuka kona va tlhela va sukela va hundzela mahlweni va matikweni ya ku fana yo hambanahambana ku katsa Nghilandhi laha va nga fika va dyondza kona tidyondzo ta xibindzu tanihiloko mi swi tiva leswaku i vanhu lava a va ri na vutivi swinene hi tlhelo ra economics na ti-commerce. Kusuka kona kwalani hi 1994 khale ka President Nelson Mandela u va a va hlawula ku va n'wana wa holobye ka cabinet khabinete ya yena yo sungula ya 1994 loko a tiko rakwe heta kuma ntshunxeko lava nga tirha tanihi holobye wa swa mintirho. Ntirho wa vona a wu ri ntirho wo tika swinene hikuva a va langutele ku cinca milawu leyi ya khale ya ku tshikelela vatirhi ya mfumo wa xihlawuhlawu va tirhisa milawu ya masiku lama. Leswi va endle leswaku va xi rhandza swinene exikarhi ka vatirhi hikuva vatirhi ro sungula a vona timfanelo ta vona, timfanelo to tereka, timfanelo ta ku kombisa matitwelo ya vona loko va nga tsakanga hi swin'wana emintirhweni. Leswi a ku ri ra sungula Afrika-Dzonga ende munhu loyi a nyikiwe ndzhwalo lowu wa ku cinca milawu ya khale ku va milawu ya masiku lama ku ri vona khale ka governor kumbe khale ka holobye wa mintirho hi nkarhi wa wona wa khabinete ya khale ka President Mandela hi 1994. A swi helelanga kwalano loko loko kuma Mandela va hete ku fuma 1994 ku nghene President Mbeki hi 1999 laha na yena a nga vona swi fanerile leswaku tatana Mboweni va ya mahlweni va tirhela rixaka laha a nga va thola tanihi governor ku nga governor wo sungula wa muntima laha Afrika-Dzonga. Loko hi karhi hi vulavula na vaakatiko lawani va hi kombisa swinene ku ri hi leswi va tinyungubyisaka hi swona swinene ku va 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 na governor laha humaka endhawini ya vona laha nga muakatiko kulobye. Va hi kombisa ku ri ro sungula va vona mali yi tsariwe hi ririmi ra vona ra Xitsonga leswaku i bangi-nkulu ya Afrika-Dzonga. Va ri va tinyungubyisa swinene hi mintirho ya vona na hambiloko va fambile namuntlha va ri mintirho ya vona va ta i ta sala emahlweni yi vulavula. Amo Musa, hi tlhele hi twa nakambe ku ri i mphesaphesaphesa ya vateki va mahungu na swiyenge swa vuhaxi. Mi nga hi hlamusela hi ntsakelo lowu nga kona ka vateki va mahungu? Impela am kuna kona byikulu bya matiko bya vateki va mahungu haleni. Hina nhlangano wa vahaxi ntsena hi rhumele kwalomu ka 100 wa vateki va mahungu na vamti va michini lava hi nga ta taka ntirho lowu ntsena. Hi tlhela hi vona na vanhu vo hambanahambana lava switichi swo hambanahambana leswi nga kona laha Afrika-Dzonga swi kona laha ti-radio na tona ti kona lahawani. Se swi tikomba kahle ku ku na ntsakelo lowukulu wa vuteki bya mahungu ku te na timovha ta michini leti ti endlaka ku hi kota ku haxa thwi hi suka hi ri kwala. Mundzuku hi ta va hi haxa thwi hi suka erivaleni ra Nkowankowa laha hi nga ta va hi karhi hi vona President Cyril Ramaphosa hi laha nga ta nyika rito kumbe leswi va swi vulaka eulogy hi xilungu a nga ta va a hlamusela matimu ya khale ka governor Mboweni. Sweswi laha hi nga kona sweswinyana ku tele swirho swa vona swa ANC va kona kwala mutini na vona. Ku nga ri khale hi twa ku languteriwa na holobyenkulu wa xifundzankulu tatana Chupu Mathabatha na vona va ta va ri kona kwala. So swi tikomba kahle ku ndhawu leyiwani kumbe nkosi lowu wu koke rinoko ra vanhu vo hambanahambana hi matlhelo hinkwawo. Amo sili swinene i Musa Mabunda loyi a hi vikelaka kusuka eSasekani eTzaneen. Hi yisa emahlweni na mahungu ya hina. Xirho xa komiti-nkulu ya ANC David Mahlobo u hlamusele mufi khale ka holobye wa swa timali Tito Mboweni tanihi munhu loyi a rhangisa swinene emahlweni van'wana loyi a nga si tshamaka a tisa ku avana eka vandla ra ANC. Mahlobo u vulavule eka ntirho wa ANC wo tsundzuka ni ku xixima ndzhaka ya Mboweni. Ntirho lowu a wu khomeriwe eholweni ya vaaki ya Nkowankowa ehandle ka Tzaneen eLimpopo. Madzanadzana wa vaseketeri va ANC va tlangele vutomi bya gavhenara wo sungula wa muntima wa bangi-nkulu mufi Tito Mboweni. The Duke of Magoebaskloof tanihi laha a va n'wi vitana hakona hi tintangha takwe u love endzhaku ka mavabyi ya xinkarhana ku hela ka vhiki loku nga hundza a ri na 65 wa malembe. Swivulavuri swi ndhundhuzele Mboweni eka ku hoxa xandla eka ku cinca ka milawu. Xirho xa komiti-nkulu ya ANC Mahlobo u vule leswaku Mboweni a ri murhangeri loyi a rhangisa van'wana emahlweni. On Saturday you will bid farewell by the country in the highest recognition of an official state funeral and want to say thanks to the ANC, the leagues and the alliance. As the ANC, we are celebrating the extraordinary life of this remarkable freedom fighter and a nation builder who dedicated his life to the service of humanity. When the story for freedom and the struggle for freedom is written, the story will be incomplete if there is no chapter dedicated to Comrade Tito Titus Mboweni and his generation. Nkosi wa Mboweni wu ta khomeriwa erivaleni ra mintlangu ra Nkowankowa mundzuku. Etlela hi ku rhula nkuna, baleni wo ka a nga dyi mbowa, va dyisa hi vusiwana. Kasi ku tlula mindzilikano mayelana na rifu ra Mboweni, Holobye wa gezi eLesotho Nqosa Mahau u ri khale ka holobye wa timali Tito Mboweni u pfune swinene hi nkarhi wa mhangu ya ku dlawa ka vanhu leyi tivekaka tanihi Maseru Massacre hi 1982. Eka nhlaselo lowu hi laha khale ka masocha ya mfumo wa xihlawuhlawu wa Afrika-Dzonga va nga nghena eka tiko akelana Lesotho ku ya hlotana na swirho swa ANC. 42 wa vanhu va dlawile eka nhlaselo lowu laha ku katsiwaka swirho swa ANC na vaaki va Lesotho. Ku na nhlayo ya le henhla ya swirho swa ANC lava a va balekele eLesotho hi nkarhi wa xihlawuhlawu. His deep love, and I would also say respect for this country, was when years later, when he was the governor of the Reserve Bank, he sent his son to come and study at his alma mater. Yes. And so it said Tito had such profound confidence in the National University of Lesotho, profound love for this country, which he always expressed as his second home. He didn't believe in these borders. He believed that the borders must be removed and people must freely move within the sub-region and act life wherever they could find it. In 1990, when he came back, he assisted to mobilize funds for us to host an international conference here in Maseru. Yise mahlweni mahungu SABC. Khale ka holobye wa ndzawulo ya vatirhi Membathisi Mdladlana u hundze emisaveni namuntlha a ri na malembe ya 72. Mdladlana u tirhe tanihi holobye wa vatirhi eka khabinete ya Nelson Mandela hi mpfhuka ka 1998 laha a nga teka tintambu kusuka eka mufi Tito Mboweni. Bya khale ka President Thabo Mbeki, bya Kgalema Motlanthe ni bya Jacob Zuma ku fika 2009. U hlawuriwe ro sungula tanihi xirho xa palamende endzhaku ka nhlawulo wa 1994 tanihi xirho xa ANC. Membathisi u huma eEastern Cape, u velekiwe hi Mudyaxihi hi 1952. U thwasele vudyondzisi laha a nga dyondzisa exikolweni xa le hansi xa Vukukhanye eGugulethu ehandle ka Cape Town exikarhi ka 1972 na 1981. Mdladlana hi yena a nga sungula nhlangano wa vadyondzi wa SATU endzhaku ka ntirho wa yena eka khabinete. U ve muyimeri wa Afrika-Dzonga eBurundi na Canada. Hi yena a nga sungula nhlangano wa vadyondzisi SATU. Currently at this stage, we are still waiting to convene as the family and decide on how we're going to prepare for his send-off. Once we have details, we've held a meeting later on today, we will release maybe a press statement or even go to the social pages. It is really with heavy hearts to learn of the passing of one of our own. As you've correctly indicated, has been a Labour Minister, the founding president of the South African Democratic Teachers Union, SATU, and all the organizations that came before SATU, an educationist of note, former ambassador, South African ambassador to Canada, and also High Commissioner to Burundi. Mm-hmm. All of these things, the responsibilities that were bestowed on him, are a testament of the caliber of this great son of South Africa, as well as our esteemed veteran in the ANC. We are really, really saddened, and our hearts go out to the family. On the eve of us bidding farewell to Tito Mboweni tomorrow, just a few hours before that, we have to dip our flags again to salute the contributions that Membathisi Mdladlana made to our struggle for liberation, our struggle as workers for our trade union rights, our struggle for a people's education, and a reliable ally of the working class, a man who is living and departing without even a dot of controversy, of corruption. Muehleketeleriwa nkulu wa le Mpumalanga eka vukhamba ni ku dlaya timhelembe Joseph Big Joe Nyalungu u ta tama a ha ri exitokisini endzhaku aleriwa bail namuntlha. Nyalungu u kumeke na swibuluki na maqulu hi Ravumbirhi. Muhehliwa a ri ekhoto ya majisitarata ya Calcutta eMkhuhlu namuntlha. U tlhele ebokisini Joseph Big Joe Nyalungu u kume ni mixakaxaka yo hambana ya swibuluki ni maqulu. Swibuluki leswi swi tala ku tirhisiwa ku bulusa mimovha yo rhwala mali. Vachuchisi va ala ni xikombelo xakwe xa beyili. Khoto yi twe leswaku wanuna wa malembe ya 60 i ni vuvabyi lebyi nga holeki hi ku olova, kasi gqweta rakwe u ri Nyalungu i nyikiwile beyili eka milandzu yin'wana yo tlula lowu. The cases that he had before granted bail and attended them. So it's also this right to be presumed innocent. It's in the Constitution. We cannot punish him. You heard I've also referred to relevant case laws supporting that he must not be kept in custody. But, yes, each and every case is serious to the state, but here, as we have also submitted, there is nothing against him. I'm going to plead not guilty. It's clear. Khale ka phorisa u famba tikhoto ku sukela hi 2012. U langutene ni milandzu yo hlaya leyi katsaka vuphisa bya timhelemba, ku dlaya, ku yiva no boheka ku hakela xibalo. Vachuchisi va ri a nga ha endla vugevenga byo tano loko o huma hi beyili. Lembe leri nga hela u khomiwe nakambe endzhaku ka ku kumeka a ri ni rimhondzo ra mhelembe ni maqulu. Wa ha ri ni milandzu yin'wana yinharhu leyi nga se yaka ekhoto. Sweswi Nyalungu u le ka ntengo wa yin'wana ya milandzu yakwe ekhoto ya le henhla. Nyalungu u tama a ha ri xitokisini loko a yimeriwe xiboho xa muahluri mayelana ni xikombelo xakwe xa beyili. Nandzu wu hundzuriwe eka siku ra 30 n'hweti leyi. Vaaka ndhawu lava nga hlundzuka va le lokixini ra Zithobeni eBronkhorstspruit va yimise machi lowu a va wu kunguhatile ku ya ntsinda wa doroba. A va lava ku ya pfala mavhengele ya vahlapfa. Leswi ta endzhaku ko tihlanganisa ni maphorisa mixo wa namuntlha. Tolo swirho swa vaaka ndhawu leswi hlundzukeke swi ye vhengeleni rin'wana na rin'wana swi susa maphakiti ya machipisi va nga si hisa. 25 wa vadyondzi va le xikolweni xa le hansi xa Mshuluzana Mayisela ku hehliwa leswaku va vabye endzhaku ko dya machipisi lava nga xava eka van'waswimawusa ehandle ka xikolo. Vaaka ndhawu va lava leswaku vurhangeri byi teka magoza ya xihatla ku tiyisisa leswaku a ku vi na timhangu tin'wana ta swakudya leswi nga havaka ni switsongwatsongwana. Into esisaba kakhulu siyi-community ukuthi makwenziwa lama operations ama-community singekho emthethweni, kunabantu abaphula ama-shop bayenza i-vandalism, baphula ama-shop, so angeke si umphakathi siye khona. Vandyangu wa wanuna loyi a nga dlawa eSharpeville Patrick Mukhema va vilerisa swinene hi ndlela ya tihanyi laha a nga dlawa ha kona. Rifu rakwe ri vange madzolonga laha vaaki va nga phangela ni ku pfala mavhengele vahlapfa eka ndhawu liya. Vandyangu wa ka Mukhema va ri ku fanele ku tekiwa goza ra vukarhi eka lava nga dlaya buti wa vona. Sesi wa Mukhema Tivelo u ri a swi olovi ku amukela rifu ra makwavo wa vona. It's a hard pill to swallow when you lose a family member in the manner that we did. A peace-loving family member. All he wanted to do was to see members of the black community, especially in the township economy, growing and developing. Tivelo u ri maphorisa a va veki erivaleni mayelana ni vulavisisi. At this stage, we have no comment about what the police are doing because no one from the police has contacted us so far as the family. The last time we saw any police presence was on the evening of his passing, as the body was being collected. N'wamabindzu wa le mugangeni Joseph Mngoma u ri u tsundzuka ku twa xibalesa vusiku lebyi Mukhema a nga dlawa hi rona, kambe u ri a nga ti vona nga tinsulavoya tanihileswi a ku ri na xinyami. Isithathu ngabo 8:30 kwaba kuvela ingozi yokuthi adutshulwe la kwi-street sethu la duzane neshop yakhe. Uma ngiphuma mina bengisethaveni nami, ngithe uma ngiphuma ethaveni ngizwe sibhamu isikhala, ngiphumela ngaphandle ngabona abantu Baleka va endza. Endzhaku ka hansahansa ni ku phangiwa esiphazeni ni vaakitolo, namuntlha ku na kurhula. Mavhengele ya vahlampfa ya pfariwile, kasi xivangelo xo dlawa ka Mokgema a yi se tiveka. Maphorisa va karhi ku yisa emahlweni ni vulavisisi. Mokgema u ta lahliwa hi Sonta eswilahlweni swa Akon Park. Kasi hi ndlela yaleyo ya herisa sweswo ya namuntlha na vhiki leri. Hi khensa swinene vulanguteri bya n'wina. Ku kondza hi hlangana vhiki leri taka, ri perile.